بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. الحديث الرابع، hadis yang keempat tentang ciptaan manusia dan tempat kesudahannya manusia. عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر بأربع كلمات، بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره، إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. متفق عليه. Artinya, dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, telah bercerita akan kami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan baginda Rasulullah adalah seorang yang bergelar As-Sadiqul Masduq. Maksudnya, orang yang benar dan dibenarkan oleh orang lain. Beliau bersabda, sesungguhnya seseorang kamu dihimpunkan ciptaannya di dalam perut ibunya selama 40 hari dalam keadaan air mani, nutfah. Kejadian manusia. Berupa air mani selama 40 hari di dalam rahim ibu. Artinya, ada air mani bapa, ada air mani ibu, itu 40 hari. Kemudian, lalu Ia menjadikannya segumpal darah. Nah, air mani bapa ibu tadi bersatu di dalam rahim ibu menjadi segumpal darah. Selama itu pula 40 hari. Kemudian lalu Ia, Allah, menjadikannya segumpal darah tadi sekatul daging, segumpal daging, selama itu pula 40 hari jua. Jadi sudah tiga kali 40. 40 hari berasal berupa air mani, 40 hari berupa segumpal darah, kesatuan dari mani bapa dan ibu tadi. Kemudian segumpal darah tadi sudah habis 40 hari menjadi segumpal daging 40 hari. Itu rahasia daripada Allah. Kenapa masa itu 40 hari prosesnya? Kada 50 hari, kada 30 hari, tapi 40. Berupa air mani 40, segumpal darah 40, segumpal daging 40. Nah, yang jelas, menurut keterangan sebahagian para ulama, dari 40 hari itulah banyak kejadian-kejadian yang merupakan sumbernya dari 40 hari itu. Banyak amaliyah-amaliyah, banyak amal-amal yang ditentukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 40 hari. Contohnya, barang siapa sembahyang berjamaah selama 40 hari berturut-turut, kada pernah prai, kada pernah masbuk, 40 hari sembahyang berjamaah, maka orang ini akan mendapat suatu kelebihan berupa terbebas daripada kemunafikan dan terbebas daripada api neraka. Itu diambil 40 hari. 40 hari itu ambilannya dari kejadian manusia di dalam rahim ibu. Sebab apabila amal ibadah itu dilakukan terus-menerus selama 40 hari, maka amal ibadah itu akan menyatu dengan tubuh manusia. Nah, amal ibadah itu akan menjadi darah daging dengan manusia, sehingga kada akan bisa ditinggalkannya lagi. 40 hari. Seperti lagi contohnya, barang siapa yang sembahyang berjamaah, sembahyang fardu, barang siapa yang sembahyang fardu di masjid Nabi, 40 kali sembahyang fardu. Nah, itu kan ada fadilat, ada keutamaan, kelebihan jua. Dia akan terbebas dari kemunafikan, terbebas daripada api neraka 40 kali. Nah, 8 hari itu sembahyang fardu di masjid Nabi. Ada lagi hadis yang menyatakan, barang siapa yang memakan makanan halal selama 40 hari berturut-turut. Nah, 40 hari berturut-turut inya kadada makan haram, minum haram, kadada minum subhat, kadada makan yang subhat. 100% 40 hari itu makanannya makanan halal aja. Nah, maka akan diberi Allah kelebihan, keutamaan berupa apa diberi Allah? Berupa bersihnya hati. Sehingga diberikan Allah ilmu-ilmu ke dalam hatinya, dan dibencikan Allah untuk mencari kelebihan daripada dunia ini. 40 hari. Jadi banyak amal ibadah itu 40 hari, 40 hari atau 40 kali. Itu tujuannya adalah untuk menjadikan amal ibadah supaya menyatu dengan darah daging kita. Sebab darah daging kita diciptakan Allah 40 hari berupa ini, 40 hari berupa ini, 40 hari berupa ini. Jadi mun kita handak membiasakan satu amalan, umpamanya kita handak membaca surah Tabarak imbah maghrib, handak merutinakan tuh. Nah, baca dulu 40 hari berturut-turut. Nah, maka itu amalan kada akan kita tinggalkan lagi sampai mati. Kita misalnya handak sembahyang duha, tiap hari handak sembahyang duha itu misalnya empat rakaat. Handak itu terus menerus. Nah, coba 40 hari terus menerus, jangan prai. Nah, maka kita kada akan meninggalkan lagi sembahyang duha itu. Jadi amal ibadah apa nang bila kita handak meneruskannya, handak merutinkannya, 40 hari pertama dulu. 40 hari jangan prai. Bila sudah 40 hari, dia akan menyatu dengan diri kita dan kada akan hilang lagi. Nah, sesudah tiga kali 40 hari, berapa tiga kali 40? 120 hari. Berapa bulan tuh? 120 hari, 4 bulan. Setelah itu, sesudah itu tiga kali 40 hari, diutuskan seorang malaikat, lalu ia meniupkan ruh ke dalamnya. Ada sebagian ulama yang mengatakan terjadinya peniupan ruh ke dalam anak dalam perut ibu tadi pada waktu 4 bulan 10 hari. Ini janin nih, sudah berumur 4 bulan 10 hari. Itu ditiupkan ruh. Nah, makanya itu iddah seorang perempuan yang ditinggal mati oleh suaminya berapa? 4 bulan, 4 bulan 10 hari kah iddahnya. Nah, itu karena kejadian-kejadian itu biasanya kalau sudah berlalu selama 4 bulan lebih, kejadian itu akan sudah hilang atau kada kuat lagi di dalam hati kita. Kita bisa berpisah dengan sesuatu atau seseorang yang kita cintai. Berpisah itu ada perasaan berat, ada perasaan sedih. Hari demi hari, hari demi hari. Nah, begitu sampai 4 bulan itu, biasa itu sudah normal. Makanya iddah perempuan itu nang ditinggal wafat suaminya 4 bulan 10 hari hanyar boleh kawin. Karena biasanya masa 4 bulan 10 hari itu sudah kenangan dengan orang nang dicintai itu sudah mulai hilang. Nah, ruh ditiupkan di dalam perut ibu tadi 4 bulan 10 hari. Dan malaikat itu disuruh oleh Allah menulis, dan malaikat itu disuruh dengan empat suruhan, menulis empat suruhan, yaitulah dengan menulis rezekinya. Rezekinya orang ini ditulis oleh Tuhan. Berapa rezekinya orang ini semasa inya ada ruh di dalam tubuhnya itu. Apakah rezekinya ini luas, apakah rezekinya ini sempit, ditulis di situ. Yang kedua, ditulis ajalnya. Ajalnya berapa umurnya, ditulis di situ. Amalnya baik atau kada, dan ketentuan apakah ia akan menjadi orang celaka ahli neraka ataukah ia akan menjadi orang yang bahagia ahli surga. Nah, jadi sudah ada ketentuannya itu. Demi Tuhan yang tiada ada Tuhan kecuali hanya Allah, hanya Dia. Sesungguhnya seseorang kamu beramal dengan amalan ahli surga, sehingga tidak ada antaranya dan antara surga itu kecuali hanya satu hasta saja. Namun, oleh karena telah diputuskan baginya di dalam rahim tadi untuk menjadi ahli neraka, lalu ia pun beramal dengan amalan ahli neraka di akhir hayatnya. Dan akhirnya ia masuk neraka. Kalau orang yang sudah ditentukan Allah di dalam rahim itu penghuni neraka, pasti ke neraka. Walaupun paibadah orangnya, paibadah orangnya, taat orangnya, tapi dalam rahim sudah ditetapkan dia ini ahli neraka. Nah, orangnya paibadah, tapi kena begitu mendekati kematian, dia akan berbuat maksiat, sehingga dia menjadi penghuni neraka. Karena manusia ini, kita-kita ini, yang menentukan itu adalah khawatim. Khawatim itu apa artinya? Ujung-ujungnya. Ujung-ujungnya itu yang menentukan kita. Sesungguhnya ada, dan akhirnya ia masuk neraka. Sebaliknya, sesungguhnya ada seseorang kamu yang telah beramal dengan amalan ahli neraka, sehingga tidak ada antaranya dan antara neraka itu kecuali hanya satu hasta saja. Maka oleh karena telah diputuskan baginya untuk masuk ke dalam surga, lalu ia beramal dengan amalan ahli surga di akhir hayatnya, dan akhirnya ia masuk ke dalam surga. Orang yang dalam rahim itu ditetapkan sebagai ahli surga. Sekali lahir orangnya baamal kaya amalan orang-orang ahli neraka, maksiat saja gawiannya. Tapi sudah dalam rahim orang ini ahli surga. Nah, detik-detik akhir kehidupannya orang ini pasti tubat. Nah, orang ini pasti tubat, dia kembali kepada Allah, dosa-dosanya dihapuskan Allah, mati, akhirnya masuk surga. Nah, jadi penentuan kita ini, penentuan kita ini di akhir kehidupan. Allah menilai di situ. Bila mendekati roh itu keluar, kita sebagai ahli surga, kita ke surga. Mendekati roh keluar, kita berbuat amalan ahli neraka, kita ahli neraka. Nah, apa hikmahnya? Maka Allah itu menentukan nasib manusia ini di ujung. Hadis Nabi mengatakan, "Innamal a'mal bil khawatim." Hanya saja amal manusia itu yang menjadi perhatian Allah secara khusus adalah di ujung. Nah, jadi orang nang selama ini masih buat maksiat, berbuat dosa, itu belum tentu lagi inya ahli neraka, karena dia belum sampai detik-detik akhir hidupnya. Orang yang selama ini ahli taat kepada Allah, ahli menuntut ilmu, belum tentu itu ahli surga, karena menunggu detik-detik akhirnya, apakah dia bisa mempertahankan amal itu sampai detik akhir atau kada. Nah, hikmahnya yang kita dapatkan adalah supaya orang-orang yang selama ini taat lawan Allah jangan merasa asa masuk surga. Nah, jangan merasa asa masuk surga karena kada tahu lagi akhir perjalanan. Orang yang selama ini ahli maksiat kepada Allah jangan merasa ahli neraka, jangan putus asa. Aku ini harapan lagi sudah, kebanyakan dosa. Jangan, karena ditentukan kayaknya pada detik-detik akhirnya. Nah, finishnya orang balajuan bukah, nah, balajuan bukah. Si A lawan si B balumba bukah balajuan. Si A ni laju, mau laju, si B ni betul di bagamat. Lagi sakilan sampai ke finish. Rabah si A ni. Nah, kada kawa lagi balangkah. Nang si B ni jalan aja. Akhirnya sampai ke finish. Nah, mana nang manang? Nang B ini. Karena dia bisa sampai ke finish dengan selamat. Si A nang palajunya tadi bebaya parak rabah orangnya. Kada jadi napa-napa. Nah, kaya itulah contoh perjalanan manusia itu. Nang ahli ibadah jangan sombong, jangan merasa asa ke surga, asa pembaiknya pada orang. Kada tentu. Kada tentu. Nang ahli neraka jangan putus asa. Nang berbuat gawian-gawian maksiat jangan putus asa. Siapa tahu kena Tuhan memberi petunjuk di akhir hidupnya. Ada diceritakan dalam kitab Syarah Arba'in Nawawiyah, laki dan perempuan. Nah, laki ini agama Islam, Nang bini ini agama Nasrani. Kedua-dua ini manusia karindangan. Nang karindangan. Sama-sama pada menderita. Ini karindangan lawan lakian itu. Lakian ini karindangan jua lawan binian, cuma beda agama. Garing kedua-duanya. Garing. Karena nang saikung melamar kada kawa. Bila kada baagama Nasrani maka kada terima urang. Jadi garing kedua-duanya nih. Di akhir-akhir hidup nang laki-laki Islam nih, ujar si laki-laki Islam nih, mun aku nih agama Islam, binian itu baagama Kristen, mati di dunia kada takumpul, di akhirat kada takumpul pulang. Baik aku bakaristen, nyaman takumpul di neraka kena kaduduanya. Dikiranya neraka tuh kawa kalau kawin, di neraka tuh bakumpul kalau. Jadi aku baik bakaristen ngarannya jua. Jadi di dunia kada takumpul, di neraka barangnya takumpul. Jadi karisten, bakaristen. Nang biniannya kada tahu, ini orang karindangan kada saling tahu. Bakaristen nang laki-laki tadi dengan harapan di akhirat kena takumpul sama-sama bakaristen, sama-sama agama Kristen. Bakaristen, mati. Padahal ini orang Islam, tapi detik-detik akhirnya bakapir. Nah, dalam rahim ini sudah dituliskan dahulu kala bahwa ini orang ahli neraka. Si bibinian ini kaya itu jua bapikir, si bibinian ini mun aku nih tatap agama Kristen nih, mati aku. Inya Islam, inya kada tahu pada bakaristen, inya Islam, kada takumpul aku di akhirat kena. Baik aku baislam, ngarannya jua jar binian tadi. Nah, baislam nang bibinian tadi mengucap syahadat, inya mati. Nah, mati. Nang perempuan ini nang sekian tahun inya jadi Kristen, baislam, mati, masuk surga. Lakian tadi nang sekian tahun Islam, akhir hayatnya masuk Kristen, jadi ahli neraka. Nah, kejadian seperti ini bisa menimpa seluruh manusia, bisa menimpa siapapun. Orang dulunya baik kelakuannya, sekali hendak mati berubah. Orang dahulunya jahat kelakuannya, begitu hendak mati insaf, tubat. Nah, itu banyak. Tapi oleh para ulama dijelaskan bahwa hanya sedikit, hanya sedikit orang-orang nang baik handak mati jadi kada baik, itu sedikit. Nang banyak itu nang kada baik, begitu handak mati baik, itu nang tabanyak jumlahnya. Jadi nang ditakuti oleh setiap manusia adalah sabiqah wal khatimah. Nah, nang ditakuti itu sabiqah dan khatimah. Bila kita ingat sabiqah, bila kita ingat sabiqah, sabiqah itu artinya nang tadahulu. Nang tadahulu apa? Ketentuan dalam rahim. Lalu kita kada tenang karena kita kada tahu apa kita ini ahli surga atau neraka. Kita ingat dalam rahim kita ini ditulis sudah, cuma kita kada tahu apakah kita ini. Nah, kaingatan sabiqah itu kita jadi risau. Nah, yang kedua lagi, takut akan khatimah. Khatimah ini menggiring sabiqah. Bila sabiqah ini surga, khatimahnya pasti husnul. Bila sabiqah ini jahat, khatimahnya pasti su'ul. Nah, su'ul khatimah. Nah, para ulama menjelaskan tanda-tanda, tanda-tanda kita nih, apakah dalam rahim tu ditulis ahli surga kah atau ditulis ahli neraka kah? Nah, ada tanda-tandanya. Tanda-tanda ini bukan artinya 100%, kada, tapi menjurus, mengarah ke sana. Satu tanda-tandanya, kama qala ba'duhum, at-tahawun. lis-shalah, merimihkan sembahyang. Nah, merimihkan sembahyang. Inya kadang-kadang sembahyang, kadang-kadang kada. Kadang-kadang sembahyang di luar waktunya, dirimihkannya, dianggapnya sembahyang tu kada apa-apa. Handak sembahyang dalam waktu, ini kesibukan pekerjaan. Waktu sembahyang masuk, kaina gin malam aja dikada, aku lagi aur nah. Nah, itu ngarannya merimihkan sembahyang. Bila kejadian itu sering kali terjadi pada seseorang, ini tandanya, ini ada tanda dalam rahim ibu itu berarti ditulis inya ini ahli neraka. Tahawun, amun nang kada sembahyang tu sudah nyata, kada ada kisah lagi. Nang kada basambahyangan lagi urang, itu sudah nyata nitu, ini nang merimihkan. Bahanu sembahyang, bahanu kada, bahanu kesibukan apa, sembahyang ditunda, dikalahkan dari kesibukan-kesibukan dunia. Nah, kalau itu pekerjaannya macam itu, artinya jadi kebiasaannya seringkali macam itu. Nah, ini orang ada tanda. Tanda apa? Tanda jahat di ujung. Tanda jahat di akhir hayat. Yang kedua, ujar sebagian ulama, tandanya itu lagi adalah wasyurbul khamar, minum arak, minum nang membuat utun, nang membuat mabuk, baik itu ubat, baik itu cair, baik itu daun, baik apa. Pokoknya bila minum itu, bila maisap itu, bila menelan itu, akal jadi hilang. Nah, orang nang katuju ini berarti itu orangnya sudah ada tanda. Tanda apa? Tanda dalam rahim itu dicatat, ditulis sebagai ahli neraka. Tandanya. Yang ketiga, tandanya lagi, wa adzal muslimin. Nah, artinya adzal muslimin itu apa? Menyakiti orang muslim. Menyakiti orang muslim. Untuk mendapatkan kemenangan, orang Islam disakitinya. Curang. Untuk mendapatkan keuntungan dunia, orang Islam disakitinya. Walaupunnya ahli ibadah orangnya, penyembahyang orangnya, tapi pekerjaan orang ini menyakiti, menyakiti orang Islam. Karena hendak mencapai tujuannya, kedudukannya kah, kekayaannya kah, atau orang nang kada mau rugi, biar orang lain sakit, nah, sama aja jua. Inya kada handak rugi, biar orang lain sakit. Nah, ini menyakiti jua ngarannya. Bila gawian kita macam itu, nah, itu alamat jua. Kena di ujung-ujungnya itu, di ujung-ujungnya itu kena su'ul khatimah, menyakiti orang muslim. Jadi mun kita bagawi, bausaha, baapa, jangan sampai menyakiti orang muslimin. Gawian kita itu, usaha kita itu, baik mengganggu ketenangan orang, baik mengganggu kenyamanan orang, baik mengganggu kebahagiaan orang, baik merugiakan orang, jangan. Artinya, lebih baik kita ini rugi, tapi kada menyakiti orang. Karena kerugian kita ini satumat aja diganti Allah. Kita ini rugi karena supaya orang jangan sakit, berugi kita. Diganti Tuhan itu, kada sampai seminggu gin diganti Tuhan. Tapi amun kita mempertahankan kada hendak rugi, biar orang lain sakit, nah, ini bahaya itu. Itu bahaya. Apalagi tanda-tandanya orang yang dalam rahim ibu dicatat sebagai orang ahli neraka itu, wa uququl walidain, durhaka kepada dua ibu bapa atau salah satunya. Durhaka. Kayapa garang ngaran durhaka lawan ibu bapa itu? Hadis Rasulullah yang lain menyatakan, "Man ahzana walidaih faqad aqqahuma," atau kama qala Rasul. Siapa yang membuat sedih orang tuanya, durhaka ngarannya. Orang tuanya jadi sedih. Kuitannya kada baduit, batangsa nukar sapida mutur. Tukarakan sapida mutur, bila kada aku salukut rumah, duitnya mana kuitan? Kuitan jadi sedih karena anak nih nah membuat sedih. Siapa-siapa nang membuat sedih ibu bapanya, faqad aqqahuma, berarti dia durhaka. Kada sarana manampiling lawan kuitan, kada sarana bakata kasar lawan kuitan. Apapun nang membuat kuitan jadi sedih gara-gara kita, durhaka ngarannya. Bila macam itu kalakuan kita, berarti dalam rahim ibu tu dahulu kita ditulis ahli neraka ngarannya. Jadi bila kada minta ridha lawan kuitan, nah, kita selama ini biasa atau rancak membuat kuitan tu berpikir, membuat kuitan tu susah, membuat kuitan itu sedih, nah, minta ridha. Selama kita kada minta ridha, nah, kita beribadah kada ada manfaatnya. Allah kada menerima ibadah kita, baik nang fardu, baik nang sunat, kada nerima. Karena sapakit itu. Kalau sapakit itu artinya keridhaan Allah, keridhaan orang tua itu sapakit, satu pakit. Sebuting aja digawi kada kawa. Dalam Quran, "Anisykur li wali walidaik." Syukuri aku, jar Tuhan, syukuri kedua orang tua. Itu sapakit. Taat lawan Tuhan, lawan kuitan kada, kada terima. Taat lawan kuitan, lawan Allah maksiat, kada terima jua. Jadi kedua-duanya mesti satu. Apalagi nang sapakit sembahyang lawan zakat, itu sapakit jua. "Wa aqimus shalah wa atuz zakah." Di Quran tuh kan, di Quran tuh satu pakit ayatnya. Dirikan salat, bayar zakat. Orang nang penyembahyang tapi kada biris zakat, kada terima sembahyangnya. Kada terima sembahyangnya. Orang bejakat bujur tapi kada penyembahyang, kada terima jua jakatnya. Karena itu satu pakit. "Wa aqimus shalah wa atuz zakah." Laksanakan sembahyang dan bayar zakatnya. Sebuting lagi nang sapakit itu, "Atiullah war rasul." Jar Tuhan, taatlah kepada Allah dan Rasul. Inya ni taat lawan Rasul, cinta lawan Rasul, lawan Tuhan maksiat, kadada gunanya. Sembahyang taat lawan Rasulullah, kada baadab, kada baakhlak, kada terima Tuhan jua. Itu sapakit. Taati Allah, taati Rasul. Sembahyang, bayar zakat. Ridha Allah, ridha dua ibu bapa. Nah, itu kedua-duanya itu kada kawa dipisah. Uququl walidain. Jadi jangan handak menyakiti hati orang tua. Jangan handak membuat sedih mereka. Nah, tadi orang tuh berbuat maksiat, satu maksiat, satu maksiat itu 10 mudaratnya. Satu maksiat itu 10 macam. Napa antara lain 10 macam itu? Orang maksiat, lalu ibu bapaknya jadi sedih, baik di dunia atau di kubur. Karena di kubur itu, abah mama kita nih, itu ada hari-hari tertentu nang ditampaiakan oleh malaikat, nah, gawian anak ikam dalam dunia. Ada mengatakan seminggu sekali. Nah, gawian ikam masih utuh tuh nah dalam dunia. Banyak maksiat, ahzana, sedih keduanya. Nah, orangnya taat baibadah, gembira keduanya. Jadi bila kita berbuat maksiat itu, sebenarnya dosanya bukan hanya satu maksiat, tapi ada dosa lain lagi, membuat sedih dua orang tua kita. Apalagi sudah mati. Apalagi sidin ini pulang kada pernah mendidik kita, ditambah sidin pulang ditambahi azabnya. Sidin ini selama hidup kada pernah mendidik anak. Pas anaknya berbuat maksiat, nah, anaknya maksiat, orang tuanya dihukum jua karena kada pernah mendidik, kada pernah menyekolahkan untuk akhlak, untuk kebaikan anaknya. Siapa lagi nang sedih? Nabi kita. Karena Nabi ini, Nabi kita ini dalam saat-saat tertentu ada jua diberitahu, nah, perbuatan umat engkau. Melihat umat nang maksiat, Nabi sedih jua. Melihat nang baik, Nabi senang. Nah, jadi orang berbuat maksiat tuh, satu, maksiat tuh sudah berdosa. Nang kedua pang dosanya durhaka lawan ibu bapak, membuat sidin sedih. Nah, nang ketiga, membuat sedih Nabi pulang. Nabi pun jadi sedih. Napa sedihnya Nabi? Merasa nasihat sidin kada dipakai, merasa anjuran sidin tu kada dihiraukan. Nah, jadi satu maksiat itu 10 ada dosa-dosa lain. Antaranya membuat sedih dua orang tua, membuat sedih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan lagi tanda-tanda orang yang di dalam rahim itu dicatat sebagai ahli neraka, bughdus salihin. Orang ini kada senang dengan orang-orang saleh. Kada suka lawan orang-orang salihin. Orang saleh itu mestinya dicintai. Kenapa? Karena Allah cinta kepada mereka. Kita memusuhi, nah, ini tandanya jua. Tanda, tanda. Kemudian lagi, musirrun ala zina. Orang yang di dunia ini katuju melakukan zina. Katuju melakukan zina. Arti katuju melakukan zina itu bukan rancak sakali, tapi kada batubat, itu katuju ngarannya. Suah ai bazina dulu 20 tahun telah lalu, tapi sampai sekarang kada pernah disesali. Itu ngarannya katuju. Nah, ini. Jadi aku kada rancak jua aja. Bukan kada rancak itu, sakali tapi emang kada pernah disesali, itu ngarannya adalah katuju. War riba. Nah, orang ini musirrun ala riba, mangakali riba. Berhubungan lawan nang bunga babunga duit. Mati pas masih manggawi itu. Nauzubillahi min dzalik. Orang mati, duit masih ada hutang di bank, ada pinjam di bank, ada bah. Allah Rabbi, musirrun ala riba. Berarti tanda dalam rahim ibu tuh orangnya ditulis sudah ahli neraka itu. Itu banyak lagi tanda-tanda nang lain daripada itu, sebagian daripada tanda alamat. Jadi bila dalam diri kita ini ada salah satu di antara itu tuh, ada yang tadi disebut salah satunya dalam diri kita, berarti ada tulisan jua dahulunya dalam rahim ibu itu. Memperimih sembahyang, memperinting sembahyang. Sembahyang tuh jangan diperinting, jangan ditinggalkan karena khawatir kerugian dunia, karena khawatir kada sempat waktu mengejar dunia, mengejar akhirat. Kada boleh. Sembahyang tuh ada waktu, jangan di luar daripada waktu itu. Bila di luar pada waktu itu, karena mencapai, mengingini sesuatu, merimihkan sembahyang ngarannya. Memutur kah, di kendaraan kah, sampai waktu sembahyang sudah nah. Ini sampai sembahyang dah. Amun aku kada singgah nih, menerusakan, takaluar sembahyang. Nah, makanya daripada Allah Ta'ala sayang lawan kita, Allah Ta'ala cinta lawan kita, sembahyang tuh dibulihakan Tuhan dalam perjalanan itu jadi dua nang ampat rakaat. Waktunya pulang jadi bapanjang. Supaya apa? Supaya jangan sampai umat Islam ini meninggalkan sembahyang, jangan sampai mengeluarkan pada waktunya. Daripada sayangnya Tuhan tuh. Kan dalam perjalanan kita ngalih, lagi betaksi makin ngalih lagi. Tapi di umat Tuhan waktunya nang zuhur, zuhur tuh ampat rakaat, boleh aja dua, bahkan disuruh dua. Nang waktu zuhur biasanya habis jam 3.30, ini jadi pukul 6 hanya habis. Dijamak, jamak takhir. Nah, kanapa Tuhan maka itu? Daripada sayangnya supaya kita jangan sampai meninggalkan sembahyang itu dari waktunya. Karena itu membahayakan, membahayakan iman dan membawa kepada su'ul khatimah. Jadi jangan dianggap enteng sembahyang, apalagi sibuk kadang kada kakaruan, kada karuan nih. Timbul kada sembahyang, nah, itu maginnya lagi. Yang sembahyang tuh dia, "Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun." Orang sembahyang tuh masuk neraka. Maka sembahyang masuk neraka jar Tuhan, "Fawailul lil musallin." Neraka bagi orang sembahyang. Sakalinya alladzina hum an salatihim sahun. Sembahyang ai tapi kada kakaruan, imbah anu takaluar waktu, imbah anu kada sembahyang, imbah anu. Nah, itu Quran mengatakan fawailun lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Sembahyangnya tapi ka neraka mati. Kenapa? Tadi sembahyang juhur kadang-kadang taka pukul 5, sembahyang asar taka imbah magrib. Ada nang juhur prai, asar prai, kaina imbah isya dikada. Masa nang bini paamal banar, banyaknya sembahyang ja abahnya kada tahu kadaan siang tadi saling banyakan. Nah, bajam-jam ya sembahyang berapa rakaat kan itu. Napang magrib, isya, juhur, asar dikadai semuaan. Siang aur, siang sibuk kada tasambahyang lagi. Nah, ini sembahyang tapi sahun ngarannya, ka neraka jua mati. Fawailun lil musallin alladzina hum an salatihim sahun.